Wẹ call wẹ gha? Yẹn wẹ na na nian. Ya wa wu na ne, ya vbe space na. Ah, e call wa call wẹ na, ọ ya time na, ọ nọ ye. E kure ni wẹ. Wẹ mianmian wẹ, obi yẹn wẹ ya fẹ na rre. Iye nian, this time. Ma wẹ kọ ọghẹ na, iye ti ya collect supply, ya supply wo ni dia na. We are really busy space na, so they. But guess what? What? Oh my goodness, guys, I have a huge surprise. A big way workout. Anyways, yeah. Yeah, I'm pregnant. Oh my God. Baby, who go? Ah, you go, yeah. Let him go, is in now, you go. Just that, my young baby now, am I ready? Eh? You are too young for this now. Guy, you mean here? Baby, don't you want to know where you go account? Come on. I know money is not the problem. You understand me? Oka wẹ na kena gi ma cha na mu ka na yo. No? Mu ka na yo, na rhie emwi nẹ. Ẹghẹ na ya rhie emwi nẹ, ya do ke ọmọ ẹghẹ na. Ai, that's why. Na rhie emwi nẹ kere. No, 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 no. Like, ọ rhie ma mwẹ wẹ egbe ma. You understand? You are active. So, you are me, boy. You marry another one. Na plan for yourself. Okay. When me come here, oh, yeah, wa sigbe ya ni, sigbe ya ni. You need to dey active. You know important you want. Oh my God. Thank God. Thank God you are active. I love you. I love you too. You know I like you. You know I like you. Why? Oh, why? You know why? Hello, Larry. Kọ vbọ ye? Wẹ rre office mwẹ a? Ọ rre office mwẹ? Igie mwẹ ma ẹse wa. Okay. Lahọ ma, lahọ, lahọ gu mwẹ call ẹre ma. Lahọ ya tie wẹ werriegbe. Ha! Gie na ma ye sẹ office. Hello. Hello? Hello? Pardon, ma. Hello. Hello, Imuwan. Vbe uwẹ a ye? I mu egbe ne mẹ rhie iwinna na. Imuwan, emwa rre office mwẹ. Wẹ rre office? What is happening? Ọmwa ne wa ru vbe online, ọ si ẹre. I rhie iwinna na sa, ya sẹ evba ni ya call wẹ. Iwinna na khan wẹ a? Are you tired of my job? Emwa complain wẹ iran sẹ office iran khian do mu hẹ, iran miẹn ọmwa rhọkpa vbiẹ. Ẹguisa, I wa ru iwinna obọ, egbe ma te erha mwẹ vberriọ ni lahọ. If you are tired of my job, let me look for another person. Wẹ gualọ ọmwa vbe. There are a lot of girls in Nigeria that I want to work. You are playing with my job. Eo, sir, eo, e yi iwinna mwẹ ku. Eo, egbe ma rrọọ mwẹ before. I gha treat egbe mwẹ. Wẹ te a ye business mwẹ ya kuọ wẹ. And beside that, all the update ya, u ma he send mwẹ. Send me up the update. Imẹ yan na sa ya sẹ office, but ya send you all the information that you need. Emwi ya ne uwa he khian, igho ya ne uwa lo. Because the account is running down. Igho ya run business na. Do that as soon as possible. Wẹ sister, dọmọ sir. I la rhirhi evba. Rubbish. Osasu, eh? Osasu. Ẹ ji winna, ẹ ji winna, ẹ ji winna. Ọ gu mwẹ lose iwinna na na. Ovbi a khia na. I dey observe you, wẹ just go. Wẹ talk. What happened? Dọtọ ẹkun ni, wẹ te mu ọre wẹ, tulu mẹ di. Atọgbọ mẹ du khọn kẹ. A du khọn kẹ. Malaria nọ. Because mẹ deghẹ ne ọ ye malaria rre ba wẹ na. Mẹ wa tọ mwẹ. Calm down. Make sure you go now. Make sure you go. Cool na. Come. We no need to worry for house well. Ah, come on. Come, come, madam. Come on, yeah, yeah. Come on. Come on, yeah. Na ti wa follow the money. Okay. Ine ma bun gbe. Iran ni a gbe yo. Ọmọ na. Ọmọ. Iwe, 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 wa ya ogun. Ogun ya. Ero yi, iwe ya, ogun iwe yi. A ma ni yi iwe ya. Osanulẹt, Osanulẹtiya, I mu ẹvbo mwẹ ye obọ ye mu uwa. Ẹtin kẹtin ne ọ ghi gu ovbi mwẹ ye uwu oko. Ẹtin ne iye ne wẹ ya mu ẹgba. Iye ne wẹ mu ẹgba vbe asọn. Amen. Iye ne wẹ mu ẹgba vbe avan. Amen. Iye ne wẹ mu ẹgba vbe ota. Amen. Ọmwaikọmwa ghi nọ, ẹtin ne ọ ghi rre ẹho, ne ọ ghi rre amẹ, ne ọ ghi rre odẹ, ne ọ ghi khian vbe odẹ, ne ọ ghi rre ekekehe, ne ọ wẹ ne irẹn gu ovbi mwẹ ye uwu oko, ne ẹghẹ dẹghe mwẹ, dẹghe ovbi iye, ne ẹghẹ hẹn mwẹ nẹ, I gha tie ẹmwẹ ifoni, I gha sẹ owa ẹkirro mẹ. Baba, ẹtin ni vuẹ ẹvun nian. Amen. Ẹtin ni vuẹ ẹvun nian. Amen. Ẹtin ni vuẹ ẹvun nian. Amen. Iye ne wẹ ya mu ẹtin ni gba. Amen. I mu ẹgba vbe asọn, mu ẹgba vbe avan. Amen. Vbene Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa. Amen. Olẹti ẹtin ne ọ sẹtin ya, Baba, wa wọ na mẹ yẹn, wọ Osa ne ọ sẹ Osa, wọ Osa ne ọ ma kpa hiẹ, wa rre ne ọ rre hia. Baba, ẹmwẹ ọ ye vbe obọ ghẹ mu ẹmwẹ ne ọ mu. Vbene Jesu. Amen. Sasu. Sasu rre owa. Sasu. Ẹni ọ gha bọ. Ẹ o, ọmọ bọ wa sunu na. Ya yọ vbe gbogbo ẹre. Imẹ nọ ke comment, ọ kpa yiro wa. I gha tie mu uwa vbe fo, ẹ ghi vbe pick call mwẹ. Ivun Osasu kẹkan vbe rọba ya gbalẹ fo, ghẹ gha tie ẹre mu kọ. Wẹ sunu na, vbe ne boy na khama na ghẹ ẹmwata dede nọ. A do miẹn wẹ mu uwa ye kunu Osasu keke. Ẹ ma, a wa ni. Sokpan nọ mwẹ ne boy na tama mwẹ Osasu ẹre nọ wẹ, a ma si ye rẹn, ọ vbe ga. Nítorí àbí tó si ye rẹn ni, mu uwa ẹre. Ama, ọ kẹdẹ ne a ya ọka ya. A miẹn wẹ, emu wa, ọ ya ke kunu Osasu, ọ da mwẹ gbe. Osasu ọmwa. Wẹ, ti lẹdẹ ne a miẹn. Ọ da mwẹ o, a wẹ ọmwa nọ, ẹ te si obalọ yọ mwẹ gbe. Sister! Wa ghi mu wẹ o. Sister o! Okay. Go. Over here. What mommy? Ẹ gbẹ wa itọn ya. Abi? Ah. Kọ. Etiẹn wẹ wẹ mẹ, wẹ ri di pin mẹ. Eh? Vbene bi na wẹ na ya, wẹ ti ẹre bọkẹ ni wẹ. Ija. Sister o. Ni e baba. Ah. Imoto ghe mẹ te deghe na. Abi imoto, imoto sister na hin nian. Ọrọ wa. Sister. Ija. Ni la ghe na. Imoto ghe te rre owa, ma te ye winna. Ah, to isi imoto, imoto ghe ya. 1899. ODP. 1899. 1899. You calm down now, come. Come. I didn't get me still tomorrow. Yeah, no, yeah, yeah. Okay. No problem, no. Well, last one. If I go now. Come. What do you guys? Yeah. Ọmọ ne egbe da, ẹ te wẹ emwi kọ. I mu wẹ o, ọmọ ne egbe da o, ẹ te wẹ emwi kọ. I te wa wẹ ọmọ nọ, iye o. I te wa wẹ ọmọ nọ, wa ma he mwẹ. Osasu, ma nu ghe ru. Osasu, ma nu ghe ru. A wẹ ọmọ nọ. Ọbokhian. Dọmọ. Koyọ. Dọmọ. Kọ. Egbe vbe ru. Kọ, ọbokhian. Kọ. Ọ. Ọ. Dọmọ. Bọgẹ. Dọmọ na. Ọ. Iran hia vbe owa. Ah, a ma ya rrọọ, egbe ghi rran ima, egbe rran ima. Ọ. Dọmọ. Imẹ te wa rrie uri banbanna, banbanna. Dọmọ. Baba, I rre do miẹn. Do ya kpitan wẹ utu mwẹ gha ghi sẹ ọkhọkhọ obọ gbe, iran wẹ ne ọ yan ghi gu ẹtu. Emwi ne I miẹn sẹ mwẹ gbe, ọ ya mwẹ ya dee. Ọmwa vbe he na nẹ, ovbi mwẹ ne ọ vbe mu uwa hẹn. I mu uwa hẹn. Mama gui, mama van. Ẹzọ ma sunu ne ima. I ma dẹdẹ a ru emwi ne ọ dẹdẹ sunu hiehie, I ma emwi ne ọ sunu. Emu uwa rẹn tuọ mwẹ khuọnmwi mwẹ. Ẹ i ho ne I vbe miẹn evba o. I gha sẹ owa ẹre, ẹ ki rro mẹ la. I gha tie ẹre vbe efoni, ẹ mu. Efoni wa zẹ so, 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 ọ wa dọ ẹre yọ, ne ọ ya mu. Ẹ mu. Ọ rre owa. Ọ wa rre ẹvbo na. Ọ ma ye ehe. Ọ ma ye ehe kakakaka. A ru sẹ ẹdẹrẹ na vbe tie avbe ọse ne iran gba khian na wẹ ne iran la oghogho. Ne iran gu mwẹ yin, do tọ mwẹ emwi ne I wẹ ne ọ tama mwẹ, ne ọ wa ki rro mẹ. Eni vbe yo ivbi ẹre, vbene a gba ghẹ rria ghẹ ye. Emu wa wa sa kan sẹ lele. Ma ya ya wọ ẹre nọ, ma ya ya wọ ẹre nọ na mwẹ. Ẹghẹ ne I ke miẹn egbe emwi nana ne ọ wa sunu na, mama gu mama van. Ọ na bọ ode na, ọ sẹ ne ọ rhie ọdọ rẹ, wa khin vbe fo gbẹgbẹgbẹ. Iwinna, igho, wa ghi kẹ, ọ sẹ ne ọ rhie ọdọ rẹ. Ma vbe gu ẹe ba ẹre, ma vbe gu ẹe khọn ba ẹre, ma vbe gu ẹe gbe iyo, ma ma zẹ. Ọ ghi wa kpẹ vbe ẹdẹrriọ, ọvbokhan okpia ọkpa mẹ i gha miẹn. Ne I wa ghẹ, I na tie na wo miẹn, I na wo ọvbokhan okpia, I na wo ifan wọ, I ma bọ mwẹ. I na wo orhiọn mwẹ ma mu hiehie. I na wo ne ọ lahọ, ne ọ gualọ vberriọ. Ọ wẹ vbe ne I hẹ wẹ vberriọ nii, ọ wa fo. Kẹghẹ ne I gha tie, I gha tie mu uwa rẹn, ẹ mu efo. I gha sẹ owa ẹki rro mẹ, ọ ghi zẹ vbe kpalọ mwẹ vbe orhiọn mwẹ ẹdẹrriọ, I na viọ ovbi iye, I na wẹ ne ọ ya nẹ ẹmwẹ ọnrẹn mẹ. Ọnii yọ ma ki rro nẹ. La wowo na mwẹ, ọ ya mwẹ sẹ emwa na, I na wẹ ne I lahọ ne I do rinmwian wẹ. Ne u lele mwẹ sẹ evba, egbe ọ gha vbe lele mwẹ sẹ evba na vbe miẹn mwẹ miẹn wẹ, ọ gha ki rro. Ọ ya mwẹ ya tie. Ete na bede rria, ete na bede rria. I ma rẹn ghe dian lade. I ghi vbe hia, ọho odin na do dee, a wẹ ne ọ sẹ ya si ẹgbua. Ugbẹn wa ghi rẹn, church wa yo. I khama ẹdẹrriọ. Wa gha wẹ nẹ, wa wẹ Osa, Osanobua vbe rre wẹ. Ọgọmẹ na sẹ mwẹ gbe. Ọ na viẹ yi mẹ sokpan. Ọgọmẹ na sẹ mwẹ gbe o. Ọvbokhan okpia ni, ọvbokhan okpia ni. Ah, ya khama ẹn wẹ. Ah! Ya khama ọvbokhan okpia ni wẹ, ẹbo, ẹ wẹ ne ẹbo ghẹ sẹ. Ẹvbo na, ọ ma. Ya wẹ nẹ, ma wa do akọn, ma gha yo, ma gha yo. Hello, hello, hello. What's going on? Egeti na na ke wẹ ma ye bọ wọ ifa ya kie. Lare. Lare, why you guys match this boy? Hey, hey, hey. Oh, Sasu. Sasu. Hey, Sasu, erriọ wẹ khian lele ivbi aleke ya khian. Ẹmwẹ ba rẹ donu. Sasu. Ẹ na ta. E system of wẹ ya ladian. Vbe do, u do bẹto yi hun. I ka vbe miẹn fan nẹ, ẹbọ lo ni khuo. Ẹbọ lo ni khuo. uwa rẹn. Emu uwa rẹn. Emu uwa rẹn. Mẹ Osasu do tie ruẹ ẹdẹ nẹ na. Ke ẹdẹ nẹ na gha, ẹmwẹ mwẹ ne ọ khian ye ruẹ, ọ khian mina miẹn vbe asọn ke vbe avan. Vbene I ta ẹre ọ khian ye. Ẹdẹ ne iran dẹgbe imina ye obọ kan ruẹn, ogie mu nẹ mu nẹ ọ khian gie, rhunmwuda a ye obọ de te ye ivọ kan, ogie mu nẹ mu nẹ a gie. Vbene I ta ẹre ọ gha ye. Ẹkpo lẹkẹ bẹghe ẹgọn mwẹ, sandi mi rọ miẹn. Ta nẹ. Ọni mẹ deghẹ ọna mu wa. Ha, Osanobua bu iyẹn na. Osanobua bu iyẹn. Hello. Emwi ya ye. Ma ye o. Mẹ Osasu, Osasu ye. Mẹ wa rrie uwa ẹdẹrriọ. Oh, right. Yeah, yeah. Emwi ya ye na. Oh, yes, sir. Oyo. Wa wẹ diẹ. Iye na leave yi na. Do ya mi osẹ, da baba. What change? Wa vbe dia na? Iye wẹ mi o. Oh, okay. Oyo. Wọ́n wà bẹ́ẹ̀ náà, right? Yeah, ẹ wà wẹ. Ndụ mi ya zẹkẹ. Ẹ wọ́n ta. Ego ke wa re. Ndụ mi wa. Okay. Ya se wa. Ya zẹkẹ. All right, take care. Bye. Cool. All right, cool. Yare, ma kue o. Okay. I ka mu Osagie ne ọ wu ma, ne ọ ma si ghoro ma yayi. A nice girl. Wow. Pardon. Na, ẹghẹ na na ye ye ẹbo ya mu okhuo. Wẹ gua fi aghara ẹre. Iye, ibu na wẹ iye na tie wa kpọ. Ẹdọ wo, ẹdọ wo, ẹ da wọn. You try. Ẹ da wọn. You try, you try. What's up? What's up? What's up? Sasu, u na godo ya sẹ eke ne imẹ ye, ovbi ọtẹn nẹ. Ọta mẹ ovbi ọtẹn nọ, Sama. Ah. Na, Sama ovbi ọtẹn nọ. Wa sọbọ, wa sọbọ, eba. Ẹgẹ, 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 oya. Lema. Lema. Wa, wa, wa ma fa o. Iwa o, emwa na ghi miẹn ẹghẹ na, iran, ibiẹliki ikpia na ghi miẹn nẹ, iran ghi winna, iran ghi winna, iran ghi winna. A wa ye ẹbọ rhia ivbi ẹrrẹ wa. Sasu. Ẹdẹ wẹ mi kọ, imọ wẹ o, ọmọ ne egbe da o. Ọ ghi khin na, ọ i wu wẹ na. Utazi. Wọn. Wa kpannọ. Wa kpannọ. Te wẹ tọ wẹ lẹ wẹ, I ma kakọ wẹ vbe ẹghẹ ni, ighe ifo wọ ma bọ mẹ. Wẹ tama wẹ. I gu wẹ guan. Iye wẹ ne ọ ka wẹ zọ ẹre ne ọ dinmwi hẹ. Iye wa, ọ wa gu mẹ. Uki a ma kpe ni kpa vbe owa rre. Uwu ya rre a ku mẹ. I ma mu na fi la ye tete fridge vbe owa mwẹ. A wẹ na do mu gha rrie hospital, wa kpannọ da. Vbe unima ma i ye ẹbo biẹ. Ọmọ na ye ẹbo biẹ ni ma i gualọ vbe unima yi. Wa. Te a nọ gua. Wọn fi ẹgbe. Wọn fi ẹgbe. Ẹrọ mi a gbe ye ra bi ya o. Isi, Uwa fa mi, be mẹ ya wa yọ. Wa fo ba, wa fo ba. Ami otete ni ya ni, wẹ se baba. Ami otete ya ni. Ẹ sunu, my dear. Ọnise, Osanobua wẹ. Osa wẹ nẹ. Osanobua na wẹ ye, vbene a na sẹ. Sorry. Vbe lọghọ. Ọtẹn ghi gu gbọmọ ayọ wẹ. Ya flush ẹ gua. Yes o. Vbe lọghọ, wa sẹ ma bọbọ ya vbe wẹ nẹ, a? Ọ wọlẹ ne imẹ ye ma, ẹ i gba ẹ ya flush ma. ATM card mwẹ, imoto mwẹ, egbe owa, laptop, igho mwẹ ya mwẹ, mwẹ ya guẹ. Ya guẹ. Don't worry about that. Don't worry about that. I ya ru imoto khae. Now I ask those boys to bundle the idiot out. Ẹ ghi rhie kiki na yeye. Wa ta. Ẹ, lare o. Wa ọ si ẹre. Wa ma khama rẹn, wa ma bẹghe ne ọ gha sunu. Eba ma gu ẹre guan. Ma te ya vbọ, yọ ma rrie. Ma wa ya kakabọ vbene ẹtin ma sẹ. Ah, ẹ de, ẹ ni ma ya wẹ. Ma gu ẹre guan, epa. Levba sẹ evba ọmwa na lu ẹbo na, ọ vbe rhie advice. Ẹ, ye, ye, ye. Oh. A miẹn ototọ ya mẹ. Sa wẹ se. Sa wẹ se. Sa wẹ se, ọ ma ke kue mu mẹ. Wẹ ye yi obọ. Egbe ọ na miẹn ẹghọ ni okpia. Osasu. Ah. Uwọnmwẹ ghẹ rhiẹnrhiẹn vbe unu ẹn. Uwọnmwẹ ghẹ rhiẹnrhiẹn vbe unu okpia ni. Akpawẹ irẹn rẹ ẹghẹ ni, ya wẹ ne iran gbe ẹre. Ya wẹ ne iran gbe ẹre. Ẹtọ do ya si mẹ egbe nian. Are nẹ. Sa wẹ se. Sa wẹ se. Ọmọ mẹ gbe da, ẹ te wẹ mi kọ. Imọ wẹ o, ọmọ mẹ gbe da o, ẹ te wẹ mi kọ. I te wa wẹ mọmọ nọ, iye o. I te wa wẹ mọmọ nọ, wa ma ghe mwẹ. Osasu, ma do ghe ru. Ẹhẹn, vbọ ye? Oh. Ani hin? Ẹhẹn, ọse mwẹ ne ọ mu nẹ, Mister Larry. Kọ. Asọ wẹ rre office mẹ. E police. Vbọ ke dee? Iya, vbọ sunu yi? Emu wan ẹn hanmwa. I ka ta ẹmwẹ na. Ẹgẹ rẹn ghi miẹn ẹgẹ na vbe office, I miẹn ọẹn. I miẹn emu wan ẹn, I miẹn vbe office. Ọ wẹ iran, ghe, my brother, lahọ, lahọ, store mwẹ. Uwẹ ke wa die dan lahọ, store, my brother, store mwẹ gbe isan yọ. Uwẹ mwẹ ne I ta na. Kẹghẹ kẹghẹ ne I ya gie emu wan ne I ya clear goods rre. Emu wan cannot give account. Igho ne iran lo vbe odẹ, igho ne iran ya stay ye hotel, igho ne iran ya rhie evbare, emu wan cannot give account. I trusted that girl. Uwẹ mwẹ ne I ta na. I ka ta, I mina miẹn ẹmwẹ na. Emu wan gbe mwẹ. Hey! Vbe te ọ lo ẹbo nẹ, te the boy, vbe the boy vbe ọ ye na? Ọ rre station, ẹ o, station kherhe gbe. Station kherhe gbe, vbe iran mu a rre station hẹ? Gu mwẹ tie ọse mwẹ ne soja, iran ya pick evba ni. Wẹ ni igho na guan, usun igho nọ, my brother. Wẹ ni igho, I cannot even, me myself cannot even estimate how much it is. Wẹ ni igho na guan na. Wẹ ni igho na guan kan na. Ọ ma, ke ẹbọ ya muẹn o, ẹbọ ya muẹn o, ẹbọ ya muẹn o. Emu wan was, emu wan, ọ mesi te wa nọ, ọmọ ne ọ ma te wa nọ. Emu wan wa gbe mwẹ. Hey! Yeah. Lahọ, emwa wa gu mwẹ o. Ẹn? Ya, ọtẹn mwẹ ne kherhe rre kọ, ya tie ẹre. Nọ do. Ya tie ẹre, ya call ẹre, ya call ẹre, ẹmwẹ ne ẹ rhie do wa khuẹ. Lahọ, store mwẹ wa khuẹ ẹre. Ma, khuẹ ẹre.